Światła, kamera, prospekt. Witam serdecznie, to jest 3. epizod już. Kontynuacji, w zasadzie nieoficjalnej. Kontynuacji dodatku do pierwszego Half-Life'a. Nie. Kontynuacji dodatku do pierwszego Half-Life'a, czyli Opposing Force. Tak, dobrze mówię. I gramy. Nie, to w intro to jest elektrociepłownia Sząbierki, nie budowla w Indiach. Boże. Nie łatwiej ci intro przy cięciu dokleić. Może, geniuszu, ja tego nie tnę i nie montuję. Dlatego puszczam intro. Hit. Jebnie. Zawarli mnie. Klawisz! Klawisz! Ej! G-Man mignął i mnie wypuścił. Kombiny słyszą mikrofon. Pewnie tak. Zapis. Nie no, bez przesady. Nic się takiego nie działo, już tak nie sejwujmy zaś tak, aż tak gęsto. To lamerskie jest. Albo sejwne. Będzie prańsko. Dziękuję pięknie. Za dyszkę zaś się zawiesiło. O. Musiało się odegrać, jak widać. Niklaus, pozdrów mnie. Pozdrawiam Dawido 90. Potroiłem sobie donate'a, tak. Rozmnożyłem dychę na 3 dychy. Tu będzie ciulańsko, na pewno. To wygląda za skomplikowanie, żeby tu się nic miało nie dać. Nie dać, nie dziać. Dziać, sorry, dziać. O, surwysyn.
wszyscy. O! Bardzo ładny, ale co to jest? Po co to? Mogę tam wejść do tego? Ej, to są te... Nie? Galaktyki jakieś czy coś. Dobra, no fajna mapa mi się załączyła, ale to takie długie ryby. Pumpiarze. Tu byłem... Nie. O. Przecież ja się do celi wróciłem swojej. O chuj chodzi. Fajna muza leci, ale... Harwa. Jep. Teraz mi się to przyda. Ty 50 kul w głowę? Not enough. Madre de Dios. LOL, drzwi go szczasły. Ja prowadzę wojnę na krótki dystans. Aj, papa. Aj. Sorry. Nie wyszło. Ojej, trzeba było sejwować. Dobra, Hona solo. Kurwa mać, nie tak blisko. Haha, pierwszy. Pierto, żyjto, moździerz, UPC, UKF. Pozdro dla kumatych. O, przyszli.
Jebny. Niech przyjdą wszyscy. Co ja będę wyłaził? Ale nie od razu. Mamy jeszcze te baterie? Jedną. A, chuj, safe. Jolo. Ido. Sacre bleu. Oni się chyba nie kończą nigdy. Seryjnie. Zaczynam mieć podejrzenia. Nie, chyba się skończyli. Kurwa! Ile ich tam stoi? Kurwa, ile oni tu dają tych przeciwników? Może to zaś trzeba gdzieś pójść, a nie... Nie mam granatów. Właśnie, z bazuki. To są fajne ojtki, jak oni biorą 2 strzały z shotguna z pół metra na łeba. Gratuluję, gratuluję. Jest to umiejętność co najmniej nieprzeciętna. Idą. And no shot was given. Patrzcie teraz. Teraz to nie przyjdą. Mogłem quick save'ować przecież. A, ty chuju. Odbiło się. Cześć, Rainspire. Kurde, były tu jakieś apteczki gdzieś, bo ja tak nie pociągnę długo. Jasne, że nie. O, cyganie, jedź.
Czekajcie moment. Dobra, sorry za przerwę, już jadymy dalej. E, e, e. Zaś. Pyryrı, pyryrı. Ale mnie w uchu zabolało. O, ło! O, to jest komputer streamera. Wyglądasz lepiej z zarostem. Ja zawsze wyglądam doskonale. Kajmy są! Widać radzionków. Tak, widać. Roysa i Hugona. I sklep z gorzołą na Hugonie. Kurwa. Kurwa. Tutaj w tym dodatku nie ma umiaru. Nie ma umiaru w napuszczaniu przeciwnika na ciebie. Nie ma! Mama! Mama, macham cię, widzisz mnie? Mama. Dolci! Ha! O Mama ściepni bułka. Mama, ciep mi picie. Ammunition depleted. Kurwa! Nie padł. Mama!
Mama! Daj 2 złote na pałeczka. I bułka mi ściep. Ciul. Tężnie. Trzymaj się, Szymon, trzymaj się. Aj. Kurwy jebane. Nie żebraj olejki. Ciekawe, gdzie ja żebram olejki. Zara bana wyżebram. Ja mogłem tego nie czytać. D. Kurwo pierdolona. Która... na końcu tam jakieś bossy wyłażą w ogóle i oni mnie rozpierdalają za moment. Ile? Zajebiście. Teraz wyjebie tak. Ale movement, skurwysyny. Chciałem wczoraj, ale sobie poszedł, pozdrawiam. Dzięki.
No black loss at all. Po mnie. Przejebane. Przejebany moment. No przejebany. Mam rakietę? Nie mam rakiety. Zmarnowane, dobra. Ha! Może bym się tu schowie, o. Tak, żeby mnie przynajmniej z dwóch stron nie zachodzili. Chyba nie wiedzą, Kaio jest. No już wiedzą. Seba. Mamy go. Daj mi. La cucaracha! W gorące wkraczam. Nie, nie sejwuję. O ty kurwo jebana. Pierdolony. Kurwa, w pizdę se tego granata wstać. A ja bym pierdolnął jednak mimo wszystko. O!
Cipko. Za mało ammo, za mało ammo. Do wszystkiego. Ła. Zmarnowałem kulę. Raz. No! Cudownie, kurwy. F6 i chuj. Kombinackie kurwy. Powtarzam. Kombinackie kurwy. Colt. Up! Nie pistola. Ja pierdolę. Ten biały chuj.
chuj na chuj. F6 i chuj. To te chuje. Dobra, dobra. No, niech zabiją. Niech zabiją. Bo ja sobie dam radę. Nie, zabij. Lelo. Lelo se poradzę. Dobra. Ej, co? Wieżyczka tam była. No patrzcie. Dobra. Dobra, dobra. Piernika wpierdolę. Papa, mama. Not this time, laddie, not this time. Ah. Ah. Zaś. Impossible. LOL. O, LOL. Ej, zjebał mi się Colt. Nie mogę go załadować dobrze, o.
tyle rzeczy. Przestańcie mi spamować o save'ach, bo to już jest przesada. Ile można? Ojebane na szybkości. W podskokach. Skurwiała wieżyczka. Zara. A, nie mogę wrócić. Czoko. Jak to wyje? O! Teleportation. I zaś do walki. Wytchnienia. Boże. Mama. Wy kurwy. Mama, ja już nie chcę na wojnę. Depleted. Ej, ale fajne. Co to jest w ogóle? Wygląda super zaawansowanie. Dobra, tu mogę z czystym sumieniem zakończyć odcinek. Kto dobrnął do końca, niech zostawi łapkę w górę. I widzimy się na kolejnym.